Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ring. Awa man ako man. Yan, Tito Ring. Sana mabusog mo kami. Happy 58th birthday sa akong pinanggang inahan. O wish na ko ni Lord nga hatagan pa kaniya og daghan pang mga katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Og enjoy your day. Bisan pa man nga dili buhi imong anak sa imong birthday, nga dili mi kanha tungod kay lagyo man ug napoy mga trabaho. Ngunta masaya ka sa imong adlaw nga natawhan. Og akong hangyo, ampingi ang lawas, bawal magkasakit, stay strong always. Og I love you, ma. Salamat sa tanan nga imong pagpangga namo gikan pa sa gamay hantod karon nga nagdako mi nga imo ming gipangga og gimahal. Og usbon ko, ma, happy birthday. Enjoy your day. Love you, mama. Bye. Birthday ante, mag-enjoy ka sa imong adlaw karon, na tagaan pa ka og daghan na birthday ni Lord. Happy birthday. Hi ante, kumusta? Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. To my incredible ninang, Mama Turing. Happy birthday. Your wisdom and love have been a blessing in my life. Enjoy your special day. Happy birthday, Mama Turing. Love you. Happy birthday, Auntie. God bless and more birthdays to come. Yun na? Happy birthday, Ring. Hinaot pa unta nga tagaan-tag mayong kalawasan kay niabot na po ang atong edad nga pila? 58 Years. Bata paghapon tatanaw, no? Ikaw di. Ay, ngawa ko ka rin. Ay, sa ngawa. Happy birthday, Ring. Manginaot ang hatagan-tag. Taas na kinubuhi sa Ginoo. Abuton ta sunod tuig puhon. Happy 58 years. Happy birthday, Lula. Happy birthday, Lula. Usap, sige. Birthday, Lula. Yeah. Birthday, Lula. Birthday, Lula. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.